Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya Oman Suling. Di kesempatan kali ini saya ingin berbagi tutorial bermain suling lagu Bara Cinta. Lagu Bara Cinta ini main ada E. Untuk suling yang siapkan ada suling ada D dan juga saya siapkan suling ada E. Saya pakai suling D bass dan E bass. Sebelum ke materinya, izinkan saya ini apa sih? Coba tes saya kali ini pakai sound card ya. Kalian ini untuk memperbaiki supaya suara saya agak kedengaran sama teman semuanya. Soalnya banyak yang komen suaranya kurang jelas ya. Saya akan perbaiki. Ini bahan ini saya tes seadanya aja, saya pakai mic biasa ini. Yang penting kedengaran sama kawan semuanya. Kita langsung ke materinya. Di lagu Bara Cinta ini untuk intronya kita pakai suling nada D. Suringnya begini. Ini sulingnya ada suara satu dua ya, kita ambil suara satunya aja. Ulangi, tutup ini ke satu ya, ini ya, langsung ke lubang tiga di perut, gitu ya. Kalau suara duanya kan di sini. Kita ambil suara satunya aja. Ulangi. Turut ya, turut ya, di slide ya. Itu sudah sedikit. Nah, ini. Kemudian ada musik ya, habis musik itu ada suling lagi sebelum masuk vokal. Suling gini. Ulangi. Dari sini, buka lubang 1, 2, 3, 4, 5. Kemudian ini di trill ya, kawan-kawan ya. Gitu ya. Pelannya. Cepatnya ini normalnya begini. Ulangi. Betul ya. Sekali lagi. Gitu ya. Pelannya. Ini untuk suling mau masuk vokalnya. Di intro tadi begini. Dua kali habis suara origin itu menuling lagi. Kemudian mau sebelum masuk vokal gini sulingnya. Kita pakai suling nada D. Saya pakai D bass. Kemudian untuk di ref atau di interlude kita pakai suling nada E kalau ini sulingnya. Itu ya. Ini lepas apa di mayor dulu, mayor ya soal E mayor ya. Lepas dulu kemudian ada minornya. Ini. Ini trill ya. Ya. Gitu dulu. Tengah ini ya, dari tengah atas tengah. Gitu. Kemudian ini sambil dipantul, ini langsung setengah ke sininya. Kemudian sampai ke sini. Dua kali untuk di intro-nya ya. Ulangi.
Langi. Nah ini untuk interlude-nya pakai string E kang. Kalau pakai string D nanti kesusahan setengah di sini untuk mayor minornya. Jadi kita pakai string E aja. Saya pakai string nada E bass. Saya pelankan sekali lagi. Nah untuk sebelum kodanya itu mau masuk vokal awal lagi, kita ambil suling yang tadi yang belum masuk vokal awal, kembali lagi, sulingnya gini. Suling yang itu kita ulangi, awalnya dari sini, lepas semuanya ke lubang 5 ini. Oke, kiranya cukup sekian tutorial dari saya. Semoga dapat dimengerti, semoga dapat dipahami ya, kawan-kawan semuanya ya. Barangkali ada kesalahan, saya Oman Suling mengucapkan mohon maaf, mohon kritikannya, mohon masukannya. Karena kritikan dari kawan-kawan semuanya merupakan semangat. Semoga dapat memberikan manfaat video yang saya berikan. Saya Oman Suling mengucapkan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam tiup besek.